Salvete amici, salvete amicae, benvenistis apud saturam lanchem, ego sum Irene, magistra linguae latinae, et haec est ultima novissima pellicula non totius temporis, sed est ultima pellicula eius seriei aestivae quam feci in qua vobis monstravi vita meam, quaedam locuta sum, et pelliculas varias et alias quam solio, quam solita sum, edidi. In primis unum rogo. Vobisne placuit haec series aestiva, quia non nulli vestrum, id est aliqui, ad me scripserunt vel commentarium scripserunt apud tutubum, dicente se amare hoc genus pellicularum. Ergo scribite hic si vultis num vobis placeant ae pelliculae, et si placent fortasse etiam proximis mensibus plures uius generis faciam et edam. In primis, vel in secundis, etiam date veniam nam non tam pulcra et amoena visu sunt ea quae post me videtis, omnia sunt alba, sed ut scitis si vidistis pelliculam de capsis parandis, ut scitis, dico, mox non nunc, non cras, sed mox, post paucos dies, lares transferemus, id est migrabimus, ad aliam urbem in Italia sitam, et ergo diaeta nostra, id est domus, quam habitamus, nunc est fere vacua, vel peius plena est rerum, non dignarum visu. Ergo nolebam vobis monstrare capsas et res in cumulos digestas. Quod est argumentum uius pelliculae? Velim simpliciter loqui, vobiscum colloqui, de rebus novis, quae fiunt, et quae facta sunt, et quae fient, mox hic apud saturam lanchem, et etiam in vita mea, quia vita mea arte connectitur, arte colligitur cum satura lanche, non possumus vitam et munus meum separare. Et cur nunc exeunte mense Augusto vobiscum loquor de rebus nobis, quia mihi, et fortasse etiam aliquibus vestrum, mensis septembris est caput, est initium anni novi. Non est mensis januarius mihi initium novum, sed est mensis septembris. Semper sic fuit, fortasse quia mense septembre scholae redintegrantur, hoc est scholae discipulorum rursus incipiunt, sed bene, hic est mihi novum initium, ergo actum tempus est, bonum tempus est, ut vobis dicam de rebus nobis. Prima res nova est migratio, ut dixi mox ad aliam urbem migrabimus, ego et familia mea, et ergo videbitis, spero, nova loca, in pelliculis meis, ut spero erunt amoena, pulcra, ornata, sed nunc non dum ornata sunt, omnia vacua sunt, et in diaeta quam relinquimus, et in diaeta quam petimus, ergo videbimus. Alia vero, quae nova sunt, non iam videntur, non potestis ea videre, sed videbitis.
alia sunt in capite meo, et eas mox videbitis de is mox scietis, audietis, videbitis. Lego papyrum quia ad notavi in dicem rerum dicendarum. Ita etiam unum non dixi, hic in Italia ac aestate, et etiam nunc. Fuerunt maximi calores, calores, tempestas fuit calida. Et ego, non sum vere Itala fortasse, sed aegre fero calores, non possum pati calores, ergo mi fuit difficile laborare, operandare, cerebrum male fungitur, si limi sunt calores. Sed nunc calores sunt, sed fiunt minores, ergo etiam mens mea incipit sanior esse. Quid dicere volebam? Ita, sed ea quae nova in mente habeo sunt haec. Velim proximis mensibus aliquid mutare, hic in canale tutubi saturae lancis, pergam pelliculas edere, res videbitis plures pelliculas, nolo sistere nunc, nolo finem pellicularum facere, sed mente volvo proposita nova. Ergo non dum omnia clara sunt in mente aduc cogitare debeo, sed fortasse singulis mensibus videbitis quattuor genera pellicularum. Prima septimana mensis primum genus, secunda settimana secundum genus, et ita porro. Deis generibus aduc nescio, sed certe erunt de lingua latina ipsa, fortasse de grammatica, de vocabuli, fortasse etiam de me deis quae facio, si vobis placuerunt pelliculae seriei estivae, ergo scribatis, videbitis. Non dum omnia statuta sunt, sed mox proximis mensibus videbitis. Quaedam nova, hic apud saturam lancem, et utinam haec nova vobis gaudio sint. Quid aliud? Ita, mox, mense octobri vel novembri, repetetur, id est rursus, agetur, cursus de Seneca. Nam mense maio, si meministis, proposui scholas gratuitas in quibus legimus epistulam primam Senecae de tempore. Vobis maxime placuerunt eae scholae, et ergo mox repetentur. Si vultis scire quando paratae sint, potestis as pelliculas spectare, sed vel melius potestis accipere epistulas meas, nam quater ter immense epistulas mitto, anglice scriptas, in quibus de novis et de lingua latina ipsa scrivo. Si vultis epistulas accipere, potestis hic sub pelliculam nomen dare, scholas de Catulli Carmine Tertio accipere, et hoc modo accipietis etiam epistulas meas futuras. Novissima res, quam vobis dico, est me parare novum cursum linguae latinae, non tironibus, sed discipulis provectioribus destinatum. Multi vestrum eum cursum expectant iam dudum, et me rogant, Irene, quando facies cursum provectioribus discipulis? Nam nunc vendo habeo cursum tironibus, incipientibus,
sed non dum habeo cursum probectioribus. Et nunc paro, vobis iam dico, fore cursum mirificum, mirum, erit optime paratum, omnia nunc sunt tantum in capite et in mente mea, sed sunt iam pulcherrima, supra vulgatum modo pulcra, credo, sed ut omnia quae pulcra prudenter et sapienter facta sunt tempus postulant. Ergo non dum paratus est cursus, sed erit, credo, exeunte hoc anno, ergo ultimis mensibus uius anni, bis millesimi vicesimi primi, poteritis iam de cursu plura scire, et si volueritis etiam cursum evere. Etiam hic si vultis omnia de hoc cursu futuro et novo scire, aspicite pelliculas meas, audite acroamata, et nomen date ut accipiatis epistulas electronicas. Quid aliud? Bene, gestio iam vobis plura dicere de eo cursu, quia revera cor meum tenet, sed non dum tempus est, mox plura scietis. In ac pellicula locuta sum fortasse Paulo Difficilius, quam mi mos est, sed est conamen videbimus, certe pergam facere, id est edere pelliculas simplicissimas tironibus, sed fortasse interdum pelliculas Paulo Difficiliores etiam edam. Videbimus. Ergo, scrivite hic quid censeatis de serie illa aestiva pellicularum, quid censeatis de is rebus novis, et si vultis etiam quae nova sunt apud vos. Nomen date etiam canali meo, et quid dicam, valete